Ond cyn hynna I gyd, ti'n cofio lle oedd y ti am hanner di 8 neithwr? Na, sa'n hyd yn oed allu cofio ble o'n i 5 munud yn ôl. Pam? Achos mae'na drosedd di bod. So'r heddlu yn datrys droseddiad ydy yma heb help Fforensics, na dyn? Olion bysedd, DNA, y math na beth, ie? Ie, a ni'n mynd I gael bach o gystadleuaeth. O, gret! Be sy'n rhaid I ni wneud, Rhys? Wel, mae Jenny yn gyn-detective sy'n nawr yn creu crime scenes I ddangos I bobl sut mae datrys droseddau dy gwyddoniaeth, neu Fforensics I fod yn fanol gywir. Amser I alw'r CSI. CSI? Crime Scene Investigation. Reit. Dyma'n hi mi, Max, John, Ethan a Steffan. A dyma'n hi mi, Luca, Aled, Tiana ac Arianwen. Mae gan y ddau dîm crime scene union yr un fath. Mae yna lot o gliwiau fydd gobeithio yn rhoi syniad I ni o boi sydd wedi marw a sut. Mae olion bysedd, DNA, llawysgrifen a phob math o bethau arall yn cael ei astudio mewn lab ac yn gallu rhoi gwybodaeth holl bwysig i'r heddlu pan maen nhw'n datrys droseddau. Pa dyn fydd yn gallu ffeindio mas pwy sydd wedi marw, siwt nath e farw, a phwy yw'r llofrydd? Bys ti, Ethan? Cerdyn busnes, ie? Ie. A beth sy'n arno fe? Rhif ffôn Dave Greenwood. Mae'n dweud ei Swyddi? painter and decorator. Rhif ffôn falle, cod. Gan I weld. Chi'n gweld na, boys? Mae'na rhif ffôn yn fanna. So, oedd y rhif ffôn ar y ffôn yn matcho rhif ffôn ar y carden busnes. Dave Greenwood. Mae'n tîm ni yn meddwl mai Dave Greenwood yw'r person sydd wedi marw. Ie, achos mae'n dweud John Edwards, Hill Street. Falle ni gallu mynd fan a gweld pwy sydd yna. Ymchwilio ymhellach, ie? Ie. Da iawn ti. Ni wedi ffeindio losin hefyd. A ble oedd y losin? O dan fel ei gyddwg. Reit, falle mae wedi bod yn bita'r losin yma. O, dyna cwpan draw fan hyn. Nawr, beth gallen ni wneud I ffindio mas os oedd Dave Greenwood yn defnyddio'r cwpan yma? Edrych am olion bysedd. Ni wedi bod bach yn ysgeilus, achos ni ddim yn gwisgo Menig. menig. Sy'n meddwl, Fod ni wedi cael ein olion bysedd ar popeth ni wedi Cyffwrdd. cyffwrdd hefo ein dwylo. ie, so mae olion bysedd ni yn y crime scene yma. Felly ni nawr goffro mynd I gymryd ein olion bysedd ni I gael gwahaniaethu, ie? Ie. Ffordd ni. Mae olion bysedd pawb yn wahanol, ac mae hynny'n wir I bawb ar draws y byd I gyd. Does gan neb olion bysedd union yr un fath ag unrhyw un arall, dim hyd yn oed efeilliaid. Felly ni wedi ffindio mas nawr beth mae olion bysedd ni yn edrych fel, ond nawr mae rhaid ni ffindio mas os mae olion bysedd arall ar y crime scene. Felly pa diswraeth fan hyn dylwn ni drio gynta? Falle dylwn ni tseco cwpan oherwydd felly oedd e'n dal y cwpan. Mae yna llawer o printiau bysedd arno fe, a mae'n edrych fel... Mae ddim jyst wedi defnyddio fe ar un llaw oherwydd mae'n gallu bod ar y llaw arall hefyd. Mae yna olion bysedd arall. Arall? Ie, fyna ar ochr y mwg. O, maen nhw'n edrych yn debyg iawn I rai fi. O, felly, mae lot o olion ar y cwpan yma. Well I ni anfon nhw i'r lab. Felly, os yw'r olion bysedd yma ddim yn berchen I ni, neu I Dave Greenwood, I bwy maen nhw'n berchen? Y llofrydd. Y llofrydd. Eisiau chi wneud rhaid fyna, Rhys? Peth yn dod at ei gilydd ar y bach, beth yn dod â chi? Yr un peth. Beth am ni adael i'r tîm oedd gario ymlaen a gawn ni gêm o sioc? Syniad da. Na gwrdd ti'n y canol.